Al-Fatihah. Budi iki. Budi. Wabinan alih yakunu safar illatan. Jadi sebagaimana kemarin yang diterangkan bahwa hikmah di balik suatu hukum yang menjadi tujuan disyariatkannya hukum itu tidak tercapai, terkadang tidak tercapai. Akan tetapi sekalipun toh tidak tercapai, ini hukum masih tetap berlaku karena hukum itu tidak digantungkan terhadap hikmahnya, kan, tetapi kepada illatnya. Wabinaan lan krana bangun alihi ngatasi kok ini bingung akhirnya. Parke alihi ngatasi al-hukmu yaduru ma'illatihi ila ma'a hikmatihi wujudan wa adaman. Alihi ngatasi qaulul ulama ya al-hukmu yaduru ma'illatihi ila ma'a hikmatihi wujudan wa adaman. Yakunu ana apa as-safaru lunga iku illatan dadi illat. Dadi ilat tujizu kang ngolehno apa ilat al-fitra ing mokel wa qasras sholati lan nyendak salat. Jadi yang menjadi ilat bolehnya mokel, bolehnya qasrus shalah itu bukan hikmah, bukan daf'ud dorornya, bukan daf'ul masakohnya, tapi safar. Karena safar ini adalah madinah atau potensi timbulnya masakoh. Sehingga karena bukan masakoh yang menjadi ilat, maka safar ini menjadi penentu hukum hatta walau lam tujad, sehingga senajan toh ora den temu apa al masakoh tu masakoh. Karena ilatnya adalah safar, fala yajuzu engko ora wenang apa ayu qasa yen to den kiasna sapa al mukim kang mukim. Ghairul musafir kang ora musafir, kang ora lunga. Karena dia tidak safar. Was-sahih lan wong kang sehat, ghairul maridi kang ora loro. Tidak bisa dikiaskan kepada musafir. Orang yang mukim kemudian dia sehat tidak bisa dikiaskan kepada orang yang safar. Ala halis safar ora den kiasake ala halis safari ing atase tingkah lunga awil maradi utawa tingkah loro. Orang yang sehat tidak bisa dikiaskan kepada orang yang sakit. Jadi jawazul fitr bagi orang yang sakit itu ilatnya marad, bukan masyaqqah. Ilatnya adalah marad. Nah, oleh karena itu orang yang sehat ini tidak bisa dikiaskan kepada orang yang sakit.
Wa in kana amaluhu mutadamminan al-mashaqqah wa in kana wa in kana senajan to ana apa amaluhu pekerjaane sahih utawa mukim utawa sahih iku mutadamminan kang mengandung kang mengko al masyaqqah ing masyaqqah, meskipun toh ia berprofesi sebagai taruhlah tukang batu panas-panas kon poso, mestine kan masyaqqah. Kal khubbazi koyok tukang roti, tukang roti kan berat. Apa jenenge? Pekerjaannya kan berat. Kalau tukang roti dulu, tapi kalau tukang roti sekarang ya menggunakan mesin semuanya. Wal waqadi lan wukut itu menyalakan api. Waqad khabba mayukidun nar, orang yang menghidupkan bara api. Mayuqaddimul waqut ilal qatirah wa nahwiya. Al waqat mayusilul masabih. Mayusilu al masabih, orang yang menghidupkan damar. Apa berarti? Wal waqadilan tukang nguripno geni ngono ya. Bagian pengapian itu kan panas. Wa amilil munajjim, lek munajjim iku lak tukang bintang. Amilul munajjim isyhad. Ahli astrologi, bintangan. Ojo munajjim. Wa amilul manjam. Wa amilul manjamilan kuline terowongan, ngeduk terowongan. Manjam itu terowongan. Terowongan. Kulinya ya, yang mengeduk terowongan itu kan berat pekerjaannya. Wal hasadilan tukang panen. Ketika panen, petani ketika panen kan panas-panas itu kan juga berat. Wa nahwihim lan sepadane khabas wal waqat ila akhirih. Sekalipun toh mereka merasakan masyaqqah ketika bekerja, tapi tidak boleh untuk mokel, tidak boleh untuk qasar salat karena tidak apa? Ya,
lintifai illatil jawazi krono kasepen illat onang. Wahya as-safar wal marad, wahya utawi illatul jawaz iku as-safaru safar wal marad lan awil maradu utawi loro. Ala rogmi meskipun toh min tawafuril hikmati saking nuhonine hikmah, wahya utawi hikmah iku al masaqqatu masakko, meskipun toh orang tersebut mengalami masakkoh. Yang mana masakkoh itu merupakan hikmah dibalik bolehnya mokel dan dibalik bolehnya nyendak sholat. Ya kalau kita seandainya gini, seandainya ilat bolehnya qasrus sholat di dalam safar, bolehnya fitr di dalam safar itu adalah ilatnya masakkoh, maka para pekerja-pekerja yang ada di rumah yang tidak sedang bepergian apabila mengalami masakkoh ini boleh untuk mokel, boleh untuk qasrus sholat. Dan malah sebaliknya, orang yang melakukan perjalanan jauh tapi tidak mengalami kemasakkohan maka nggak boleh qasrus sholat. Kalau seperti ini hukum nggak apa? Nggak konsisten. Hukum nggak konsisten. Padahal di dalam Al-Quran kan wa in kuntum maridun au ala safarin, ya kan? Marid sakit atau ala safar, bukan dalam keadaan hadir. Wal farqu ta bedane bainal hikmati dalam antarané illah lan hikmah. Bainal illati dalam antarané illah wal hikmati lan hikmah iku annal hikmata temen sudin hikmah ya hikmah iku al baisu. Iku al baisu perkara kang dorong ala tasril hukmi ing atase nyarate hukum wal ghayatilan. Wal ghayatulan iku tujuan, wal ghayatulan iku tujuan al baidatu kang adoh al maksuda kang den sejo minhu saking hukum, minhu saking tasriul hukum utawa hukum. Wa ya utawi al hikmah iku al maslahatu maslahat allati kang sik baleni. Wa ya utawi ghayah ya, wa ya utawi ghayah, wa ya utawi ghayah iku al maslahatu maslahat allati kang qasada kang ajo sapa asari usare bitasri'il hukmi kelawan nyariate hukum, nyariate hukum nejo tahqiqoha ing nyatakake allati maslahat au takmilah auto nyempurnaake allati awil mafsadatu utawa iku mafsadah allati kang qasada kang nejo sapa asari usare bitasri'il hukmi kelawan nyariate hukum daraha ing nolak allati atau setidaknya au taklilah utawa meminimkan allati meminimalisir adanya mafsadah. Perbedaan antara ilat dan hikmah. Kalau hikmah itu adalah yaitu perkara yang mendorong akan adanya hukum. Qasar sholat diperbolehkan karena ingin menghilangkan kemasakkohan. Nah ini masakkoh, taf'ul masakkoh adalah hikmah. Atau dengan bahasa lain, hikmah ini adalah ghayah, tujuan dari pensyariatan hukum. Apa ghayah dari apa ghayah atau tujuan dari pensyariatan hukum adalah apa? Kemaslahatan, yaitu syari' ingin menciptakan suatu kemaslahatan atau setidaknya menyempurnakan kemaslahatan yang sudah ada di tengah masyarakat. Yang kedua adalah mafsadah. Artinya syari' ingin menolak, menghilangkan kemafsadahan yang ada, atau setidaknya kalau memang tidak bisa hilang, taklilah, meminimkan kemafsadahan yang ada di tengah masyarakat. Itu tujuan syari'. Maka itu hikmah daripada pensyariatan hukum. Wa amal illah tu anapun utawi illah fa ya mengkota illah iku alamru perkara adzahiru kang jelas. Kalau illat adalah suatu perkara yang jelas, selain jelas apa? Al mundabitu kang kaukur, yang ada, yang memiliki ukuran pasti, konsisten, ya. Yang terpenting lagi al mu'arrifu kang nandakno, kang ngawruake utawa dadi alamat lil hukmi maring hukum. Yang mana allazi kang yang bani kang kabangun alih ngatasi alladzi apa hukum. Apa ni wujudan anane wa adaman al ora anane, itu adalah ilat. Ilat adalah suatu perkara yang sifatnya adalah pertama jelas, yang kedua terukur atau konsisten,
Yang ketiga adalah menjadi alamat akan adanya hukum. Karena menjadi alamat, maka hukum itu ada kalau ada illatnya. Hukum itu tidak ada kalau tidak ada illatnya. Karena menjadi alamat. Li'anna rabtal hukmi, karena teman suduhune nalekake hukum bihi kelawan al-amru dhahir ila akhirih tadi. Iku yuhaqqiqu bisa nyotokake apa rabtul hukmi al maksuda ing perkara kang den sejo min tasdil hukmi saking nyatekake hukum. Maka fasafaru mengko utawi safar awil maradu utawi lara, utawa lara iku illatun dadi illat li jawazil fitri maring wenange mokel fi ramadhan ing dalem bulan Ramadan. Wasafaru utawi safar iku illatun dadi illat li jawazi qasri sholati maring wenange qasar salat ar-rubaiyah kang pung sepapat. Kene kok safar awil marad itu keduanya bisa menjadi illat li'annahu karena teman sudhune safar awil marad iku wasfun sifat sing piye dhahirun kang dhahir. Safar dhahir, safar adalah suatu pekerjaan yang dhahir, yang tampak, tidak samar, ketok. Marad juga suatu sifat, suatu perkara yang terlihat, gejalanya kelihatan kelawat marad. Mundhabitun tur iku keukur, yang ada ukuran pastinya. Ulliko kang den gantungake apa hukum bihi kelawan safar awil marad. Selain daripada itu ghairu annahu muwai temen suduhune safar wal marad fil waqi'i ing dalam kenyataane, dalam realitanya iku madhinnatun ngene, iku madhinnatu tahaqquqi hikmati tasri'il hukm. Gon penyanane dadi nyotone hikmahe nyarekake hukum. Di samping daripada safar marad itu adalah sifat yang zahir mundhabit, yang terpenting lagi adalah safar dan marad adalah madhinnah akan munculnya hikmah dari pensyariatan hukum. Madinah itu berpotensi ya, diduga kuat apabila safar ini diduga kuat akan melahirkan hikmah. Li'anna sa'na safar, kono temen sutune tingkai safar iku wujudu masyaqqatin, wujude masyaqqah fi ing dalam safar. Fasarul qasri mengko nyaratake qasar wal fitr lan fitr li takhfifi iku krana ngentengake ngalan nasi ing atase manusa al musafirina kang lunga-lunga kabeh. Walidaf il masaqqati lan krana nolak masaqqa anhum saking annas al musafirin. Maka fasafar mengko safar iku illatun illah, sedangkan wadaful masaqqah utawi nolak masaqqa iku hikmatun hikmah. Titik. Itu illat. Jadi beda dengan hikmah. Tapi terkadang hikmah itu dijadikan illat. Nah, nanti pembahasannya insya Allah disinggung di sini. Disinggung apa enggak? Kayaknya enggak disinggung. Di dalam kitab yang mutawwalat disinggung. Hikmah dijadikan illat hukum. Nah, itu boleh atau tidak? Khilaf bainal ulama. Oh, kemarin disinggung ya? Kemarin. Disinggung, tapi di sini Kiai Musannaf mu'allif lebih condong kepada tidak boleh, hikmah tidak boleh menjadi ilat hukum, karena hikmah itu tidak mundhabithah. Mayoritas hikmah tidak mundhabit, tidak terukur, dan juga tidak zahir, khafi biasanya hikmah. Amma sababu ta'isab anapun ta'isabab iku fa wa mung ta'isabab iku amule umum fi madlulihi ing dalam maknani sabab.
minal illati katimbang saking illat inda jumhurul usuliyin ing dalem mungguhe mayoritas pira-pira ulama usul. Fa kullu illatin mongko te saben-saben illat iku sababun sabab. Tapi walaisa lan ora ana apa kullu sababin saben-saben sabab iku illatan illat. Sabab lebih umum maknanya daripada illat menurut jumhur tentunya. Setiap illat itu pasti sabab, tapi tidak semua sabab itu illat. Kenapa kok tidak semua illat itu sabab? Dikarenakan illat itu harus ada hikmah ya. Illat itu harus ada hikmah di balik illat. Harus terlihat adanya munasabah. Lah kalau sabab ini tidak harus adanya munasabah ini. Fa in kanat mengko lamun ta ono iku hunaka ing dalem mengkono-mengkono apa jenenge ilat apa munasabah keselarasan korelasi. Maksudnya munasabah niki ai maslahatun tegese maslahah bainal wasfi ing dalam antarané sifat wal hukmi lan hukum tudriku kang bisa nemu ha ing maslahah apa ukuluna pira-pira akal kita. Maka sumia mongko den sifati apa al wasfu sifate den jenengi sumia mongko den jenengi apa al wasfu sifate den jenengi illatan illah wa sababan lan sabab. Wa amma idza kanat nanti diraikan. Anapun ing dalem nalikane ana apa al munasabatu munasabah keselarasannya atau korelasinya iku mimma setengah saking perkara la tudriku kang ora nemu ha ing ma apa ukuluna biro-biro akal kita ya fayusamma mengko den arani apa al wasu sifat sababan ing sabab faqat mengko blokone sabab. Ini sabab dengan ilat ini semuanya alamat akan adanya hukum, menjadi alamat akan adanya hukum. Sabab itu menjadi alamat akan adanya hukum, ilat juga sama menjadi alamat akan adanya hukum. Satu contoh, zawalus samas ini merupakan alamat akan wajibnya apa? Sholat zuhur. Ghurubus samas ini menjadi alamat akan wajibnya sholat apa? Maghrib. Sabab. Iskar ini merupakan alamat, mendem merupakan alamat akan haramnya apa? Khamr. Sama. Hanya saja nanti bedanya apa antara sabab dengan ilat? Menurut jumhur ulama, bedanya di sini adalah kalau sabab itu mutlakul alamah, entah di sana ada munasabahnya atau tidak, itu disebut sabab. Berarti sampean bisa mengatakan gini kok haram, gini kok khamr haram, sebabnya iskar, itu bisa. Atau sampai katakan illate iskar, ini bisa. Karena sabab ini adalah mu'arrifun lil hukmi, alamat akan adanya hukum. Oke. Tapi di dalam sabab ini tidak disyaratkan akan adanya munasabah antara hukum dengan illat, akan adanya korelasi antara hukum dengan illat, ditemukan korelasi antara hukum dengan illat. Ini tidak disyaratkan. Kalau di dalam illat itu ada. Satu contoh, gini kok zawalus sames iki dadi penyebabnya wajibnya sholat duhur. Apa korelasinya antara sholat duhur dengan apa? Dengan zawalus sames. Apa korelasinya?
Kalau tidak bisa kita temukan munasabah atau korelasi antara hukum dengan sebabnya, ini namanya sebab. Tidak bisa dinamakan apa? Ilat. Nah, karena apa? Karena di dalam ilat itu harus adanya munasabah antara wasaf dengan hukum. Nah, beda lagi di dalam masalah apa? Iskar. Iskar ini adalah alamat akan adanya hukum haram pada khamr. Nah, sekarang apakah ada keselarasan? Apakah ada munasabah antara iskar dengan hukum haram? Ternyata akal kita bisa mencerna, ada keselarasan, ditemukan keselarasan di antara keduanya. Apa keselarasannya? Iskar ini menyebabkan akal kita ini apa? Rusak di kemarin. Menyebabkan kesehatan kita ini terganggu. Menyebabkan apa? Kerusakan sosial di tengah masyarakat. Iskar ini. Orang kalau mabuk kan sudah nggak bisa apa? Sudah apa? Nggak bisa terkontrol lah. Nah, sedangkan tujuan syariat di antara lain adalah menjaga akal, menjaga kesehatan, dan menghilangkan kemudorotan di tengah masyarakat. Maka sudah wajar seandainya khamr ini diharamkan. Karena apa? Karena khamr ini dapat merusak akal, dapat merusak kesehatan, dapat mengacaukan apa? Masyarakat. Nah, ini. Jadi antara wasaf iskar dengan hukum haram ini ada apa? Ada keselarasannya. Gatuk lah. Beda halnya dengan tadi. Zawalu sama sekarang hukum wajib duhur. Apa ini hubungannya? Apa korelasinya kok moro? Kan akal kita tidak bisa mencerna lah. Itu dinamakan sabab. Kalau di dalam iskar tadi dinamakan ilat. Yuqal diucapake inna abdal be teman sudoni akad be. Abdal Adala kang nuduhno Adala kang nuduhno bakot be ala ridho ing atase ridho binaklil milqiyah kelawan pindai hak milik iku illatun illat wa sababun lan sabab waduluk lan temen sutune apa jenenge ling sire srengenge au zawalus samas utawa ling sire srengenge wasaton nahari ing dalem tengah-tengah rino an wasatis sama'i saking tengah-tengah langit iku yuqalu dit ucapake lahu maring duluk apa sababun sabab itu namanya sabab tidak bisa dinamakan ilat karena tidak ada munasabah wala yuqalu lahu illah wala yuqalu lan ora den ucapake lahu maring duluk awiz zawal apa illatun illat. Kenapa? Karena tidak ditemukan munasabahnya. Wa amma surutul illati anapun utawi pira-pira syarate illat iku faya mongko utawi surutul illah iku arbaatun papat. Yang pertama antakuna yen to ana apa illatu illat iku wasfan sifat. Sifat sing piye munasiban kang mantesi lil hukmi maring hukum. Ada keselarasan, ada keserasian dengan hukum ilat yang munasabah kepada hukum. Ai antakuna tegese ento ana apa ilat iku madzinnatan gon penyana iku madzinnatan panggonan nyono litahqiqi hikmatil hukmi maring nyatakake hikmah hukum asyari kang bangsa syarak ya fa yaghlibu ala dhann fayaglibu menglinde ala dhanni ing ngatasi dhann apa tahqiqul hikmah nyata hikmah atas riyah kang bangsa syariat wa ya utawi hikmah tasriyah iku jalbul maslahah narik maslahatan awi nafi utawa kemanfaatan wa daf'ul mafsadalan nolak mafsadah awi darar utawa nolak darar. Syaratnya illat yang pertama adalah illat harus merupakan sifat yang
serasi dengan hukum. Maksudnya serasi, ilat tersebut berpotensi akan menciptakan hikmah di balik hukum. Fal iskaru mangko utawi iskari kuwasun sifat munasibun kang mantesi apa sifat li tahrimil khamri maring kaharamane khamr yahsulu kang hasil bil hukmi kelawan ngukumi, bil hukmi kelawan hukum iki wa huwa hukum iku tahrimu haram. Apa sing hasil apa daf'u mafsadatin, nolak kemafsadatan, au dororin utawa nolak doror anin nasi, nolak anin nasi saking manusa. Ini dengan apa daf'us mafsadah bisyanati ukulihim kelawan jogo pira-pira akalin nas wa ajsamihim lan pira-pira jisimin nas, badanin nas, awain nas minal adha saking piloro wal dorori lan doror wasarik. Itu ya kan, ada munasabah dengan hukum haram khamr. Karena dengan hukum haram, dengan keharaman khamr, maka akan muncullah dengan mengharamkan khamr, maka syariat bisa menghilangkan kemafsadahan dari umat manusia karena menjaga akal mereka dari kerusakan. Nah, ini ilatnya adalah iskar. Wasarikoh utawi nyolong iku sifat munasibun kang mantesi li tasri'il hukmi maring nyaratake hukum bahwa utawi hukum iku qad uya disarik nugel tangane wong kang nyolong liana karena temen sutune kelakuan iku ya glibu nglindih min rabtil hukmi saking gantungake hukum biha kelawan sarikoh apa sing nglindih apa al muhafadzatu ngerekso alal amwali ing atase pira-pira bondo. Karena dengan adanya hukuman potong tangan insya Allah akan meminimkan, setidaknya meskipun tidak menghapus, meminimkan angka pencurian. Meminimkan angka pencurian. Artinya dapat melindungi harta benda umat manusia. Sama seperti halnya apa? Al-qatl amat. Kenapa kok qatl amat itu menjadi illat akan wajibnya kisos? Karena apa? Dengan mewajibkan kisos yang digantungkan kepada qatl amat, ini akan berpotensi besar untuk meminimkan angka pembunuhan, meskipun toh tidak menghapus, tapi sekalipun toh apa? Awit taklil ya. Tadi bahasanya mu'alif awit taklil, daf'ul mafsadah au taqlilal mafsadah ya. Meminimkan. Wasafaru utawi safar fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan iku wasfun sifat munasibun kang mantes lil hukum maring hukum bi ibahatil fitri kelawan ngolehno mokel li'annahu karena temen sutuhune kelakuan iku ya glibung lindih min takriri hadhil ibahati saking netepake iki halal utawa wenang apa tahaqququt taysiri nyatakake gampangake apa tahaqququt taysiri nyotone gampangake wa daf'il masaqqatilan nolak kemasaqqahan wal qatlu lan utawi mateni al amdu kang sengaja al udwanu kang nganiaya dengan bengis dengan kejam iku wasfun sifat munasibun kang mantesi li tasri'il qisasi maring nyareatake qisas kene li annahu karena temen suduhune apa jenenge qatl amat iku ya tarattabu dadi timbul alaihi ngatasi qatl amat apa hibdul arwahi baleni li annahu karena temen suduhune qisas ya qisas ae li annahu karena temen suduhune qisas iku ya tarattabu dadi timbul alaihi ngatasi qisas apa hibdul arwahi jaga pira-pira ruh wa adamu ihdari hurmatid dima lan ora nyak-nyakno kemuliaane pira-pira getih, tidak menyanyiakan harta
Darah artinya tidak ada darah yang tersia-sia, yang mengalir dengan sia-sia. Wa huwa udawi kumunasibun aidun lil hurman. Wa huwa udawi qatl amat udwan iku munasibun yo kang mantesi aidun halimane lil hirmani maring hukum kealing-alingan, lil hirmani maring hukum kaling-alingan minal irsi saking warisan. Dari saking tompo warisan fi qauli ing dalam pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yarisul qatil, la yarisu ora bisa tompo warisan sapa al qatilu wong kang mateni. Kene li'annahu yamna'ul iqdam 'alal qatl li'annahu qarataman suduhune hirman minal irsi ku yamna'u nyegah apa al-irman al-iqdama ing Ikdam al-ikdama ing ngajoni alal qatl ing ngatasi mateni muwaris wala yasulan ora sahabat ta'lil bil wasfi kelawan sifat ghairil munasib kang ora mantesi, kang ora ana munasabahe. Enggak boleh, tidak sah membuat suatu ilat dengan sifat yang tidak ada munasabah dengan hukum. Contohnya kata lili hurmatil hamri, koyok nak lili koyok gawe elat harome khomer, gawe elat bikaunia kelawan anane khomer iku sailan kang mili, iku sailan cairan kang mili ahmaro kang abang. Tidak bisa. Kenapa khomer itu haram? Karena ia merupakan cairan yang berwarna merah. Tidak bisa. Ini enggak ada kaitannya, enggak ada munasabah antara wasaf sa'il ahmar karo hukum haram. Apa? Sing saiki sing cair, sing warnane abang ya ora khamr tok. Apa? Apa jenenge? Pertalit juga apa? Juga warnanya merah. Berarti lah pertalit haram. Lek diombe haram ya, lek diombe haram. Soale ya dulu. Ya saiki apa? Sing warnane abang jus, es jus atau sirup iku kan ono sing warnane abang. Ya berarti lah haram. Padahal gak memabukkan. Kalau kita ilati ini maka nanti gak ketemu antara hukum haram dengan ilat. Au ma'ba'atan fi sujajah al-ma'ba' al-madhab aw at-tariq. Gak pas iki. Al-ma'ba' al-madhab yuqalu fulanun la yu'raf ma'ba'uhu ay tariqatuhu wa madhabuhu au ma'ba'atun yuqalu al-ma'ba' itu bukan al-ma'ba'. Sujajat atau ilatnya adalah
Allah. Mana Neng? Au ma'ba'atun utawa gon au ma'ba'atan utawa iku apa jenenge gon ngisi fi zujajati ing dalem pira-pira gelas, pira-pira kaca. Ini lagi. Tangsik. Ma'ba'ah ini ketek orang pas nek teko ma'bah. Teko ma'bah cek mengisikan. Yes, wa ta'lilu wujubil qat'i. Wa ta'lili wujubil qat'i lan koyo gawe ilat wajibe kotak fisari ko ing dalem nyolong. Gawe ilat bikoni sari kelawan anane sari iku kodian kang sugih au obi saros sarosan au sarosan kang kejem au zajahin utawa kang anduweni pangkat au asmarul launi utawa kang abang warnane kulite asmarul laun utawa kang abang kulite wal masruqu minhu fakir wal masruqu minhu wal masruqu lan utahe perkara kang wal masruqu lan utahe wong kang den colong baleni wal masruqi lan anane yo baleni bikauni sarik wa bikaunil masruqun wal masruqi lan anane wong kang den colong sapa minhu aliku fakiron kang fakir au jawadan utawa kang lumo taruhlah seperti itu apabila itu menjadi ilat maka ya enggak pas au ta'li wa ta'lili ibahatil fikran gawe ilat halale mokel fi Ramadan ing dalem bulan Ramadan biqaulil musafir kelawan anane musafir iku rojilan kang mlaku masian rojilan kang mlaku sikil yo masian rojilan kang mlaku sikil masian tur kang yo mlaku au qasiron utawa Aku suruh kang cebol ngono. Kang pendek utawa cebol. Au imratan utawa anane musafir iku wadon au arabian utawa iku arabi wong badui. Ini ndak bisa dijadikan apa ilat. Sifat-sifat ini semuanya ndak bisa dijalankan ilat karena tidak ada munasabah dengan hukum. Waktu samalan den arani apa hadil ausofu iki pira-pira sifat bil ausofi kelawan pira-pira sifat at-tardiyah kang ketolak. Sifat ini sifat yang tidak pantas untuk dijadikan ilat karena tidak ada munasabah antara sifat dengan ilatnya, antara sifat dengan hukumnya. Ini disebut sifat tardiyah awil ittifaqi atau sifat ittifaqi. Allati kang la tujadu kang ora den temu bainaha ing dalem antarane al-awsaf wa bainal hukmi lan dalam antarane pira-pira hukum wa bainal hukmi lan dalam antarane hukum apa alaqatun alaqah hubungan ala akliyah kang bungso akal makbulah kang den trimo. Tidak ada korelasi yang dapat dicerna oleh akal pikiran kita atau diterima oleh akal pikiran kita. Kama la yasu koyo oleh rasa apa ta'lil gawe illa bi ausafin kelawan pira-pira sifat munasibatin kang ono munasabahe
fi asliha ing dalam keasalane ausof. Begitu juga tidak sah membuat satu taklil, membuat ilat dengan sifat yang ada munasabahnya. Akan tetapi walakin toro'a, tetapi ini anyar teko alih ing atase ausof apa kholalun cacat. Yang mana kholal tadi yu'addi kang bisa nekake apa kholal ila zahabi munasabatiha maring ilange munasabahe ausof. Contone ka'aqdil ba'i kaya akad ba' minal mukrahi saking wong kang den peksa awil majnuni utawa wong kang gendeng ya la yasihu la yaslu. Yang mana majnun tadi la yaslu kang ora patut apa mukrah awil majnun illatan ing dadi illat linaqlil milkiyah maring kepemilikan linaqlil milkiyah maring pindai kepemilikan. Wa zaujiyati man sabata adamu talaqihima min hinil aqd. Wa zaujiyati man lan koyok ikatan perkawinane wong sabata kang tetep apa ada mutalakiha ora ketemune zauj lan zaujaini zauj lan zaujah ora ketemune zauj lan zaujah min hinil aqdi awet saking akad la tasluhu ora patut apa zaujiyatu man sabata ada mutalaki ora patut illatan ing illat li subutin nasabi maring tetepe nasab. Ini contohnya kan. Ini kan. Sae akad be itu kan menjadi illat akan perpindahan hak milik. Ya, perpindahan hak milik. Lah sekarang ada be sudah memenuhi syarat, akan tetapi B-nya ini dilakukan oleh orang yang mukrah atau orang yang gila. Ini tidak layak untuk menjadi ilat akan adanya perpindahan hukum. Kenapa? Karena ada kholal. Atau dalam contoh ini, status pernikahan seseorang antara laki-laki dengan perempuan, status pernikahannya ini sebenarnya seharusnya ini bisa menjadi sebab akan isbatun nasab kepada bayi yang dilahirkan oleh si perempuan, si istri. Akan tetapi dalam kasus apabila seorang suami dan istri meskipun toh sudah ada hubungan pernikahan tapi tidak pernah ketemu sejak akad sampai melahirkan, si istri ini melahirkan, maka status pernikahannya tidak bisa menjadi ilat untuk menetapkan nasab anak yang dilahirkan oleh si istri tadi kepada suaminya, karena tidak pernah bertemu sama sekali. Oleh para fuqaha menggambarkan ini, ono wong Maghrib rabi karo wong Masyrik, taruhlah orang Indonesia nikah dengan orang Maroko, mungkin nikahnya melalui wakil, diwakilkan, tidak pernah bertemu sama sekali selama 2 tahun taruhlah. Moro-moro sih perempuan tadi ini mengandung dan melahirkan, padahal tidak pernah bertemu sama sekali. Maka status pernikahan ini tidak bisa menetapkan nasab kepada suami untuk si anak tadi, karena tidak patut untuk menjadi ilat. Kenapa? Lituru'il kholal yu'addi ila dhahabi munasabati. Asani antakunal ilah wallahu a'lam bishawab.